Балаклавском районе среди живописнейших крымских гор раскинулась деревня Упа. В минувшие выходные сюда съехались выходцы из села и их потомки со всего Крыма на традиционную встречу односельчан. До депортации в деревне Упа проживало около 500 человек, преимущественно крымские татары. Действовала своя школа и мечеть. Однако сегодня в деревне проживает лишь 45 семей крымских татар. Вернувшись из ссылки, родители Фазыла и Эмир Усейнова обосновались в родной деревне. Такие истории – редкость для Крыма. Бүтін анамыз, бабамыз, қарбаларымыз епсі ұппылы. Бұнда бір хоранда бір қатын декем ұрыс яшайды. Қағанар бүтін бізім халық, Крым татар халқы. 90 сенесінен берлі уақыт, если башлы адамдарымыз, емжемлер тұрады, бұнда даймызғар тұрады, епсін еметі, епсі топлашадылар, бұнда бір 200-300 адам топлайдық, а биыл пек аз адам. Родом из деревни Упа легендарный крымско-татарский альпинист Снежный Барс, покоривший 5 семитысячных вершин Зинур Люман. Когда крымских татар высылали из Крыма, ему было всего 4 года. Зинур Бей не пропускает встречи односельчан. Сюда он приезжает, чтобы увидеть родной дом и поделиться воспоминаниями с новыми поколениями. Анам, бабам, эмжем, олар аға қардаш бұнда яшағандар екісі. Үй япқандар бұл 25 сенесі бұл үй япқандар. Аға қарда бірде яшаған соң, мабел яшағандар, көйде чалашқандар. Бұнда çoğusu бақшылық, yüzümlük, tutunluk. Дегенім, уақытты колхоз заманына, ерке колхозда çalışır екендан. Мен бабам өзім білмеймін. Бұнда женгі вақыт 42 сенесі ер-ер бомбалағанда, осколка бұнда ұрып, яраланы. Жетіштірілер бақыштары япытып, бұнда да езіне келемайды. 74-те біз келгенде, анам айтқан, бұл фындық бабам сачқан. Уақыт бая фындық тұл, мұна әнде бұл яшына келгенде 80-100 яшына бұл фындық. Беле аз бар için meyveler hepsini kaybetkenler. Çok meyve verirken balaban az var bunda. Bundan men koya gelgenim. Endi men tamarım bundan koydum. İşte bir hatır için gelem konuşmaya bundan koyumuzdan, koydeşlerden. Бұнда келген соң көңілін көтеріле, басқа түрлі оламын. Выходцы из деревни Упа и их потомки признаются, ждут каждую встречу с нетерпением. Для них это возможность вновь увидеть близких и друзей, с которыми им пришлось многое пройти, вспомнить прошлое и поделиться своими переживаниями. Bu köyden hem anam, hem babam, hem karımlar, hem bitamlar hepsi bu köyden, Uppu köyünden. Ködeşe konuşu köremiz kuanmaya, tanışları görmeye, sağ selamet olanlarına, horandalarını bilmeye, nasıl yaşayırlar, nasıl nimeteler. Ne için degende biz bu çoksu bu uppular, bunda İmadiski'de uppular bir uçaska çıkendiler. İmadiski'den koçup, çetçige geçtik, kendiki bir topar birbirimizi bilip yaşadık. Çağırtıla gelemiz. Her yıl soy sopun görmeye, nelerin görmeye, көрсетmeye biz Kırım Tatar olduk. Men babam Uppalı, anam Çerkes Kirmanlı. Her yıl bunda varamız. Çok koydeşler, soylar көрген соң өзің hır olasın, iyi göresin. Onun için gerek hepsine çok öyle көршілер yapma. Bu köyde anam doğulup
Өзбекстанға соны берілдім. Бірінші сәфер 87-ші жылы анамда келдім. Ondan sonra bir 3-4 kere geldik. Koyga bardıq. Güzel koydu. Çok adam yaşardı de. Karban saçkan dut vardı. Birinci sefer. İki kere geldik. İkinci sefer vardı dut de. Üçüncü sekende уже yoktu kurugan. Evlerini tapalmadık. Karбамın babası Uppu'da yaşagan. Evcikleri de Tura'da. Biz bilemiz kanda olganını. Karбамы Евергенер Çamlı Озенбаша mazin olup. Bitamın kardeşi çıkan mında Ахая tatası. Bitamında kelgende karбамыны көре evlenirler. Bir-birini yaxşı görüp evlenirler. Men duyam bolluk, gururluk, ветанымы пек sevem, а у sevgi bütün ербышымы баса. Из года в год пожилых людей на встрече односельчан становится все меньше. Но радует одно – в таких мероприятиях принимает участие и молодое поколение, которое стремится знать историю родных мест, своего народа. Моя бабушка родом из этого села. Давно хотела я приехать в это село, потому как, видимо, именно вот в здешних местах, вот, объездив весь Крым, жив в разных местах, именно здесь я чувствую себя как дома. Она ушла из жизни, когда еще был маленький. Мне интересно, так как я могу здесь встретиться не только с Койдешлерден, односельчанами, да, а кроме этого еще и увидеть наших взрослых карбалары, деделеры, то есть бабушек, дедушек. Вот поэтому и с ними поговорить, пообщаться и перенять многое, чтобы в будущем потом и своим потомкам оставить. У потомков деревни Упа важная цель – изучать те места, где родились их предки, передать эти знания детям и внукам, связать прошлое с будущим. За праздничным столом в деревне собралось несколько поколений. Выступления детей, крымско-татарские песни и танцы создали атмосферу особого праздника.